Tata Marko! Evo, penjem se. Tata Marko, mravci će nam pobjeći. Pazi, Lele. Koliko mravaca ima, svugdje su mravci. Tata Marko, zato smo i došli gledati mravce. Lele, a šta je ovo gore? Lele, to neka maca. Tata Marko, smiri se, to je možda dobra maca. Maco, kako se zoveš? Ja sam Čupko, Lupko. Tata Marko, vidi, to je Čupko, Lupko. Šta se dešava? Dobro, Lele, malo me strah na ovako visoko bit. Jako. Da. Tata Marko. Ajmo pitat Čupka Lupka da li on voli isto gledat mravce. Čupka Lupka, da li voliš gledat mravce? Da, volim gledat mravce. Čupka Lupko, kaže tata nakon svega. Lele, svako mora reći nešto što treba. Čupka Lupko. Mravci su baš dobri tu, ja ih jako volim gledati. Ja ću sad malo skočiti dolje. Hop, Čupka Lupko. Čupka Lupko. Idem dolje. Čupka Lupko. Idem dolje. Čupka Lupko. Idem dolje.